Ili, happy birthday. Naot nga nining adlaw, malipayon ka uban sa imong pamilya. Sang giampo nga ang Ginoo maguban kanimo sa kanunay, maghatag og kabaskog sa panlawas o malinawon nga panghunahuna. Pag malipayon inday pili kay ang imong pamilya nagmahal kanimo. Wa nay lain nga pinakabililhon nga gasa nining imong ika-60 ka tuig nga kasumaran sa imong natawhan, ang imong pamilya maoy pinakaimportante. Happy birthday. Happy birthday Inday Pili. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woo! Happy birthday, Lola Fele. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Mama Philly, and from NG. Kano sa magiging mong birthday? Okay. Sa matutumanon ang una, ang kinatapusan. Kinatapusan kay umana ang una. Yeah. Happy birthday, Lola. Good health. God bless. More money. Ay! Grabe. Muhatag daw sa sarili mo. Dollar. Muhatag po ko. Happy birthday, Lola. Happy birthday! Happy birthday, Ma. Amping mo tanan dira and enjoy your day. Good night. I love you. Adios. Dudong, happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Okay. At yung mamay amping mo, Mactan family. Matan family. Happy birthday, birthday. Happy birthday. Happy birthday 60 years old ate. Sana sa sunod taon 61 na. Og regard sa mga bata og ni Manoy og sa tanang mga apo nimo, regards pod og sa akong anak din ha og mga apo, regards og maura to akong great nimo ate. Good health and God bless always. Happy 60th birthday sa akong ate Pili Autida Cañete. Ate, happy birthday. Sa araw ngayon na imong i-celebrate ang imong 60th birthday. Unta manghinaot na kami na malipayon ka sa imong espesyal na araw karong adlaw. Ate, salamat kaayo sa mga panahon na kami imong gidawat diha sa Mactan sa una nga kami ay dito pa sa Bohol karon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthdays to you. Happy birthday, Ma. I love you. Always mag-amping gyud. O I hope na puhon-puhon makaari mo. In God's will. More blessings, good health, success, and tagaan pa kag taas pa nga kinabuhi. Ipapagad. Kanya, intahan mag-amping, dili magsigi og panglaba. Kinahanglan ampingan ang lawas, okay? And happiest birthday. I love you so much. And I hope na malipay ka sa ako sa among surprise
sa among surprise para nimo. I love you. Happy birthday.